Ассаламу алейкум, қадірлі әлем қаласметтеріне, біз Қоңырат қаласына да келдік. Нөкістен 2 сағат алдын жолға шығып едік, міне жетіп келдік. Қазір Құда қалесе Қоңыраттың базарын толығымен сізге көрсетеміз. Видеоға бірден лайк басып, каналға ағза болмағанда каналға ағза болып кетуді ұмытпайсыз. Удачи бәріңізге. Сыпатлы пахта яғы күйдірілген болады. Сыпатлы пахта яғы шитсіз болады. Сыпатлы пахта яғы тұнық болады. Сыпатлы пахта яғы дәретал болады. Сома көріп тұрғаныңыз Қоңырат диқан базары екен. Қазір бір шеттен танысамыз. Продуктіге барамыз. Продуктің сеналарымен танысамыз қазір. Құда қалесе. Енді біздің Некс базарға қарағанда свободный екен, ашық. Басаласы емес екен. Үйлі кеш болғаннан кейін ба диқан базарым сіне ақта екен. Диқан базарым салып та екен. Екі атырмыз. Яғни номер 42 шайхана деген бар екен. Ала, мың сомнан дедің сен? Баулар мың сомнан. Бұлар? 5000 килограмм. Бұлар не? 20000 килограммлар. Болгарский килограмм. Но не? 20000 сом. Нан қанша дедіңіз? 25000 килограмм. 25000. Сол диқан базарымыз мынау. Күндізген адам көп болады екен. 13-тен килограмм ма? Балар? На макролла 10 сом килограмм. Аха. Мінекей. Макролларымыз. Ал, саудаңыз болсын. Ал, сіз кіме? Яқ, еш жоқ. Яқа кетер, еш жоқ дейді. Салам алейкум, апа. Қаншадан сатып отырсың алар? Чеснок ма? Чеснок ма? Свежий чеснок қоя бұлар, ә? Свежий чеснок 3000 сом. 3000 сомнан не бұлар, ә? Налар не? Қайсы ма? Болгарскийлі бұлай. Сен аларың бірдің. 25000 сомнан. Мхм. Я знаю, 2000 сомнан, 35000. Мынау несі? Салат мелес. Жағы, не, бургерлерге қосып беретін не ғой, ә? Бұл бауымен ба, қалай болады бұл? Екі болады, үш. 3000 сом. 3000 сом, ә? Мхм. На бұрышылар не? Олай 2000, 3500. Мхм. Рахмет, апа. Базарымыз міне. Диқан базарымыз сұндай екен. Бірақ күндізген адам көп болама берді. Саламайын. Қаншадан сатып отырсыз? Реклама қылып кетеміз. Сіздікі басқалаға қарағанда бір таза, мощный болып тұрған екен, ә? Баналар қаншадан? 26 мың. Балалар 30 мыңнан. 30 мыңнан. Балалар 18-де. 18-де. 8 мың. 8 мың, ә? Киви 33. А, киви де бар, ә? Киви де бар, ә? Киви де бар. Балалар 25-де. Балалар 25-де. 9025. 16, 16, 16, 16, 16, 13, 13, 14, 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 14
Негизи Үргенчтен сиз апа, сиз өзүңүз э? Тек сүт заттарды сатасыз ба? Ага. Эмне, бул базардын ценасы бирдей го. Алар канчадан экен? Атлар кандай? Паприка, ашыбуз.
Mənə paprika, aşıbuç, kemza, mazalı tuz, çorni peynir, zirə, çisno. Bunların senalar qanday bolar ki, apa? Stakanları 5 min sat. Stakanı 5 min. Qanday stakan da? Mənə stakan. Ya, mənday stakan da, ya? Nərman, nərman. 40 min dənə, 40 min dənə. Zor ekən bıraq, taptaza bot bıraq ekən bazar. Енді кеште бұны тазалайтын адамдар бар шығар өзіне тазалап азында тап таза болып тұрады кеште өзен сөп жинап кететін шығарсыз рахмет апа екі бокал он мың иә өзіңіз даярлайсыз ба апа тап таза болып тұрады екен молодец гәп жоқ зор табақларыңыздан таза бұл андай не қылып тұрған жоқ бұлар қаншадан екен оларм шында екі бокал он мың екі бокал он мың иә сауданы істеп берсін апа аяғымыз балық базары екен балық базарға барамыз енді балық базарға аяғында а күрішлер қаншадан күріш пе 15 мың 13 мың 15 мың 13 мың мынау ұсақлар ғой балық базарға аяғында мына жақта ма қаяқтан мына жақтан шығамыз ба бұяқтың адамдарының бір зор екен кенен отырған жерлерде таза идеально четкий там тартыну деген зат жоқ четкий мынау балық базары екен міне ақ балықлар бар ма екен енді камера балық бар ма балық балық түсіреміз бұл енді несіне балық па или нүкістен келіп тұрған балықтар ма ұят айта бер россия анау ташкент так қаншадан сатып жатырсыз тауған екен сомнан сатып тұрсыз килограмм сазан қанша сазан иә оба оба анау 60 мың мынау не зат обызың беломор ма беломор мен қолымнан түсіреді мынау май баз көзі жанбай жатады мынау пестрый шығар иә анау пестрый ма мынау пестрый ма мынау май бас мынау май бастың баласы бұлардың килограммы қандай бұлар жетпіс мыңнан болады да неше кило шығып болады бұлар үлкен екен екі жарым екі жарым бұл иә мынау не ол алты кило шығады алты кило шығады иә үлкен екен достар мына көріп тұрғаныңыздай так мынау кішкентайлар екі жарым кило біреуі қаншаға шығып қалады екі жарым кило шығады сценасы қандай болады деген ақшасы қандай болады 100 мыңдай болады иә бұл жерде жаңағыдай нүкісте қуырып береді ғой қонақларда сондай қуырып беретін жерлер де бар ма ол қай жерде қуырады әне міне балық қуырдақ деген бар ана жерде ма соны көрейік біздің балық қуырмады бар так қуырып беретін жерлер де бар екен бұл жердің қазір ол жермен танысамыз так міне балық қуырдақ деп жазып қойыпты сол жерде қуырып ала береді екенсіз любой неңізді балығыңызды ана жерден сатып аласыз да мына жерде қуырады екен қазір бір ауыз сұрап көрейік түсіруге бола ма екен міне бүйтіп түсіріп отырғанымыздың себебі достар мына қазақстанда россияда жұмыста жүріп көріп отырған ықыласпентілер бақаларын білу үшін һәм ауылдан көшіп кеткен сол қоңыраттан көшіп кеткен ағайлар болса соларды сағынғандар болса соны көру үшін видео қылып жатырмыз досым видеоға бір дана лайк басып және айтып әжені айтып кете ме видеоға бір дана лайк басып каналға ағза болмағанла ағза болып кетеміз мына жерде де балық қуырдақ бар екен ол баса бас ол түсіру шарт емес деді мына жағында да балық қуырдақ бар деп сол жерден саудагерлер айтып жатыр да ана жердегі мына жақтағы нені түсір деп міне балық қуырдақ разливное пиво деп тұрған екен соған кіріп келе береді екенсің баса бас адам көп бұл жерде де
Так, видеого түшүүгө бул апамыздан ий алдык. Энди килограммын 80 миңден кууруп берет экен. Нөксүнөн келип отурмун, ошо Коңураттын эсин көрсөтөйүн деп. Билмедим ал, энди көрөм мен базарды. Болгарский помидор дейт. Мына не? Тимка дейм ба? Тимканы ар жактан, ар жактан тур, ар көп. Нома? Мына аты жок го. Мына болгарский бурш экен. Маңгыт бурш дейт, маңгыттан келип турма эми бул. Я, сонда аты сондай ма? Сол атлары жазылган баарынын. Мына Тимка деген экен мына. Мына баклажан. Ушундай ар түрлүү нелери бар экен. Так, мактаган кыз тойдо болуп сурар дегендей. Мактап отуруп едим, ана жактагылар түшүрмөй эле кой дейт. Мына жактын атлары жок экен го, э? Атлар жазылмап тур мына жактагыларын. Анжан. Анжан. Мына өзүмсүн баягы домолок помидор го. Өзүмсүн баягы домолок мынау дейбиз. Мына атабыз анжан дейбиз. Мына Карагалпактын нагыз неси э, домолок э. Мына балга кирет. Эртең эмес ар күн чыгат, эртең Нөксүн базарын чыгарам. Зор, зор, зор. Канчадан сатып атасыз буларды? 2000. 2000дан ба? Аңызды? Кулугу мына чакшагынды. Ире күлөш. Тукумду бир адени, ананы бир адени чыгасың ба? Бар, араласып кете береди го. Айып берим бая. Так, айырып эмес, сен аларын айта бериң. Алар кандай? Мына карбыздар го. Карбыз. 10 000 сом. 10 000 сом ба? Касыгы 2 000. Налоги көргөлө. 10 данасы мың сом. 10 данасы мың сом ба? Ал капуста. 5 000 сом касыгы. Мынау мажат кыяр. Жиңишке узун жылтыр болот, бирок мушуней болот. Жөне күздүн соңуна дейин тинеп бере берет. 5 данасы мың сом. 5 данасы мың сом. Мына сакатта кыяр. Жиңишке узун болот, бирок буслау суулу мазалы кыяр болот да. Суулу мазалы кыяр. Азик блогер деп жазым. Сүйтүп мынау бар одан кийин. Бегир кайда? Э, мына бегир. Мына жиңишке узун катты болот, мына буслау болот да. Ана солёный кылып басатын кайсы? Мынау э, солёный кылып басат. 5 данасы. Мына эмне кыламыз сонда? Кур жеүгө ме? Салат анау мына кылганы. Басууга да болот. Басууга да болот э, булар. Басууга да болот. Мына өзүмсүн тухум нелер коесуз? Мисни, карбыздын. Мына кара карбыз, мынау, ноон кара карбыз ба? Булар эмне? Ошон кабак. Ошон кабак дейт э. Мына кишер тухум. Азган тайып алдым. Мынаны сүрөгө. Сары кешер дейт эмне? Кызыл кешер эми эмеске. Так, мына эмне? Мына эмне зат? Э, биогомус деген интернетте хит болуп аткан зат. Бул арасынан жаңы биогомустан шашса көп кылып эмне кылып берем э? Булардын килограммы канчадан болот? Булардын килограммы 2 000 сом, оптума бака 1,5 000. Буну кайерден алады? Сиз ауылдан? Э, оптум бир эле алатын болсо, сындайларын тапып бере аласыз ба? Э, оптум алатын болсо 1,5 000га тапып бере аласыз. 1,5 000га тапып бере аласыз. Рахмет. Байрам ага. Айбайдан ага, ташка. Thank you.
Мен бағанағы жолға шықтық. Базардың ішінде маршрутларым жүре береді екен. Итке қара. Неағы диқан базар, продукты базар, неағы неағымыз киім базар меніңше, аз көреміз оны. Кит. Банкоматлар бар екен. А? Е неге? Кім айтты оны? Рұқсат жоқ қой, видеоға түсірме дейді. Айдағаның екешке ысқырғаны жер жарат деген осы. Алдында екі банк ішімішкісі бар, рұқсат жоқ дейді. Ауа. Так, оптым киім, сен ала киімлер екен бе ақ. Киімге барайық. Базар тарқалып отыр ма дедім негізі. Шауып отыр екен базар. Кешкелі оған екен мен. Жауып күтті бәрі жауып отыр екен, ә? Қаншадан газ бада? 2000-нан ба? Бакал неше сом болады сонда? Бакал 3000-нан, ә? Ал достар, шынымен базардан шықтық. Құда қалесе. Базардан шығып. Бекада. Ауа. Айта берсін. Ютубтан ютуб. Аптал, Азик блогер. Азик блогер. Сосар мне. Құрылыш банкымыз мне ағы. Айдос деген алдына келді деді. Такси азыр қайттан өксе кетеміз. Айдостың алдына кетірмен әз. Міне ағында мекен дейлі таксиілі. Нерде де таксиілі өтір қатарына. Так, не ағымыз апта вокзал. Мысал. Апта вокзалды алам. Сағынғалар барса көрсетіп кетейін оным. Өзгеріп бітті автовокзал дегеніміз амын. Мынақта автовокзалымыз. Сыпатли пақта яғы күйдірілген болады. Сыпатли пақта яғы шетсіз болады. Сыпатли пақта яғы тұнық болады. Сыпатли пақта яғы дәретал болады. Жібермейді. Балық қордақ көп екен бияқта. Сізде балық қордақ көп екен, ә? Балық қордақ разеный пиво дейді. Тандыр самса. Тойға заказ аламыз дейді. 82-82 дейді номер. Реклама қылып кеткен дейсің, ә? Мен ердің несі қарыз болып қалды маған.
Яқты да бар нелер бар екен. Сынай балық қуырдақ. Разлемна пиба. Осы неағымыз автовокзал. Достар. Шытар қалып адырып кетеміз енді болды. Дұрысы видео ала алмадық қоңыраттан.